lomba burung merdeka ini diikuti oleh 1.000 peserta, baik dari Jawa Tengah ataupun di luar Jawa Tengah juga ada yang ikut. Diharapkan hubungan antara Polri dan masyarakat dalam rangka pemulihan ekonomi nasional, pemulihan ekonomi masyarakat yang 2 tahun kemarin terdampak mulai tumbuh. Itu yang diharapkan. Kemudian saya juga mengucapkan terima kasih kepada rekan-rekan Icomania yang telah turut serta mensupport kegiatan sehingga kegiatan lomba berjalan. Tidak puas diri dan emosi langsung menyesuaikan. Tolong perhatikan, bermain dengan satu komando yang sama. Jan. 3. Sebentar. Sebentar. Ayo. Alhamdulillah dah. Mana Wan? Masih. Siap. Oh, kamera mau ngisi-ngisiin. Wait, no. No. 14 toh. Tenang nih. Saya tinggal perintah tunjuk jalan. No. Betul. Coba. Left. Ah, teman gue bunyi. Hit. Atau gue bunyi. Atau gue bunyi. Reja, Reja. Penilai Reja. Jagian yang Reja. Gone beda. Up.
Ya, setegian. Baik, persiapan hitung mundur. 5, 4, 3, 2, 1. Stop, penilaian selesai. Tahan dulu, jangan masuk dulu. Dahsyat. Ngekemani.